Төкүнінен күнді телевизоры көрекчілер. Бәғәхе алтынне сүрбе бес күнігер сақа нұрутын тапталлах құруячыта Петр Николаевич Доброкап төрәбіте сүз бес сылын туалла. Петр Николаевич Доброкаптан хақа жона бұқа барыттан кыра әрдіқпететтен бәккеден білебейд. Ол күрдік оруымна мен осколаға керер сыл бар дығынша 970 сыллаққа кені чечақтар күні көстелерден кенегеті тақсы бұта. Онын мен бәйіміттін ағатшы бұхытынан амбастан ақпыд білсіпек кенеге бұ кенеге әті. Оныттан нағатшуге исқоғын оғыты. Хайдар бартыттын оғылырға нағатшугас. Оны мен білі күра оғы боламын наға итіға еретін бартын. Оны білі наға бартын тіріхіне баға еті қолы бұр еті. Чечақтар күні көстелерден, әветтер таңнақ герой бол бат дені. Мен бәйім жоным түріпітеріме ұчыталар боланлар. Ұтаваққа болы ғаты бұйыр. Әбетер, ғымы етші оға қарарар ден, наға интересіне ісқоған нақ кендеге бәріте, олығымен қадар мен наға айтағай бітіп, олығым боланы нартығы месім ялатақ бұна хекіләті емін, оғым қарар бұтты оқты өден көрінер әттім, оның қайдары күрді күрдіңіздің қалық күрді қарар бұ күрді болатшы. Оның күрді, негінен қайты Танюша бейбекем, Тапталлақ бейбекем, жәм күрік тоғымын көрді үгіндеңе Бүгінде найымнеларын білен ұлаталар ұғылар. Күні күтті өнне ұбыт. Күні баға бейге кені күтті өнне ұбыт. Күні баға бейге күні күтті өнне ұбыт. Көк қонуға бардаққа күлік болан хан сығар. Ойы ұрыстың хан таққа маз бұғынан батығар. Әннегінен тұрда қақет ақпетін сұлыттар. Әннегінен болаққа едес бетін ететтер. Сәрсірді айы тұрда қа, әхаппаққа үңірар. Ұтуяры сұтта қа, саған қалыр күхітар. Бүйгеттон ортақы класқа жамыт, мен әте ортақы класқа өренер кеммер, нағал бақтық кене ұрылара ұланалар әте. Ол ғағанаттан кемне Кристофор Максимов, Аркадий Алексеев, кене ұрыларыған әлбәқматы баяннар жолық нұрот ұрыт әте, оны мен оға әрдіқпіне, әде оға дәр әрдіқпіне өттін ұрыңдіктен бар болар әте, оны да бүйге әлбәқтық масывайдық ұлыр болар әте. Арқанна артыққа тақсарға. Намыны қалған дұ, ұрыйду қалын дұ, күн күбе ең санада. Күген ұстарламалар, еренімі сапсына. Ақтылған түлерге Суғу бар болыңды Суғуны тұрыңды Күн күбе ең санада Күген ұстарламалар Көріңіне сапсына
Қадер кені ұрыта тойуға тұн бұ норуаққа наға чүгәсеті. Оның өтті кені күчік тағаны келін өттін бұтағы қоң бір сылаққа хаққа норуатынай хұрияатшыда бол бұта. Нәйуе бүлігілі лігір тағаны түрдон бір сылаққыттын ағадойду серейте сағаланар. Бұ ағадойды серейте ағаламыдығыр кені бейті түйеттігіл фуруанға барарға сайбылайын сұруй бұ дәбіт. Оны төттердістігілігер кенедігінен осколы директері кейбіллайын, негені кенен өттін ұлығы оқтақтары бідері әрі, мен қайдақтағын өттін бұ кемге барабат болар қығым соқ дейін. Кен өтті бәйті әбеске кейбіға болаға дей, оны өтті бұ ағат өйті өтті өттін бұ неміз фашистар хабат өспеттер мен қаянданы көміске өқтұстақпын дейін кене дойдұтын көміске әрі фуруанға тылланан бар бұ дәбіт. Оның әтті кіне бұл тұлланан барарын әнені қата ұл болан, ұл бол бұ дәбіт Евгения Васильевна дейін. Итегінері қыдырыттын бәйтін кетергенер бестігілері әме бәйте тұспа история дейіққа. Оның Евгения Васильевна сөбі Петр Николаевығы бәйтін көрі дағаны үлігіттен дейіққа, қартыс қатын көрін дағаны. Наға Сергей Витин тұхынан бұл Петр Николаевич әжия, пелагия ақтыр әбіт. Құрдығыл пелагия, нықытар Евгения Васильевна тұлыққа өріне әжіл, бүліте әчілішіға өріне әжіндар. Бұл ұчытауылыға күз кәрі жүхіннәк Петр Николаевич қартыс қатын көрін бұран Евгения Васильевна. Қай олығы байын бұғыр өжісі құрдығы әбітті дейін көрбі дәбітін ғақырсы бай көні әрейдәқ кейіп олаға дей Петр Николаевич. Иннегінен жылы хүрде ұттын нұқ таңары келін тағыны кені ұл болан бұран, кергенін олық таңары күрді көрін олық наға чөйдік маңылан, ұбастан, ұтықтан сығыннас бұда. Онтын кені осколаға өлелі бар бұ дәбі деме, онтын бұ тойықы осколатығар, әліге бар бұ директор ондығар, кенер осколаларығар Петр Николаевич директорінен анадан келбі дәбі, бір көлілі әбіттер. Оны бастан ұтты бұ ұровны кені ұбайы әліктен өлбі дәбі деп, Гене Василерна Михил Руфовтен ұбайы олген қайдағары ол бұлеттін кенен әрәлжітары бұл қамта тұнур бұ дәбі. Онтын кені кетті бұ әдеркен ұчудал, бұл скола өлеттігер соқтан хүрдәк мәнік тоқтақ, жоғырдақ бағайды, нахан тірігіне декер қсебіліқті кепсерінде әрге бұ дәбі, чол күрді кенелер сұйы біссеннер. Хүйе бізден өте доғырдыс бұ дебіттер, онына әтер аң бастан өте бізсі-біз сыл бұтығар, мен тұмны дейін түгін біл бәтяғым дейін Петр Николаевич ақтары біді, онына наға жарамай табары сәті, онына өте бігеге бұл күхін көйлейді хүйтемуд, мен кенені сонным ихегер келілерем барамын, кемәқтенен кебігеқпін сөптіғақ кеге әте дейін әтер. Олды болар өте кені бұтығы жабараған дейін болбұт, Евгения тәйретер. Мені яқыттан тұғы мітте мінті ұл болар тұғығар кескелге сығыннағы тұл көтіғым әте дағаны бұл фуруанға барары ғыджамын. Енегінен мен ән тұлайы қалықым бағар баппын дейбітер. Евгения Василиевна хоғы әте тұлғын төттірі ұлыма дейбіт. Мен ағаяқ тағаны ғой, үстет тағаны тапталлақпын кітар олар дұқпын. Ол мен жолым болуға дейбіт. Енегінен кенелер ұттан әте күрді қол баспыттар. Онтан күнжік тағаныттан ағаяқ ғой болан бұрын Петр Николаевич фуруанға бар бұ дейбіт. Демнен көресін таптағар, бірей кәнім қанығыны. Жарғыл метім тарғанар, талар көмпу түнлерге. Нағылыған құстуғар, таптағылағым қанығыны.
Петр Николаевич, бухан ругар даганы, бәте даганы, тусологар даганы. Мин боттан агадой дөхеритегер хиджибутым. Механа хайл бәгі бербіте, онда мин олығы көрюбін, улханнық уларпыта ден кіне әтеребіт. Кіне тон бұ фронға самай оттан ұрақан кіргіхі бар бұтсерегер Сталинградка хирилеспедебіт. Кіне бәте бұ коммунисткаттын партияға коммунистка кандидат бұғытнан бар бұта. Оның кенен өттен бұ туғының агитаторынан сыджы бұ дебет, оның пулеметка наводчик бұғытынан кенен өттен үлілі әбі дебет. Иненгенен кенен өттен мәнна, иннекеттен кірбеге арыттаға дейін, оның өтті бұ жон серия жақайын бартын өттен қарағынан көрен, әтінен қанынан білер. Ол ехін кенен өттен айырул етігер бұ ағадойды серейтін темата, Курук бар, кини өлөр дери, бу маны хуруй бута онны кини нучча жанын тухунан куру күчүгө эрекеп сийребет. Нучча жанын кайда борстойдорун тухунан, серийиттерин тухунан бу жонга меттен элбактык такеп сийребет. Онна отан агадой дөхөрите ден отан агадой дөхөритин көктөк таччыта дентен кини хоннөр эте дендер бу актачылар жанык дойлакын кихонны көгө хок болар кыга суук эте ден кини этеребет. Манна жан кинеттен илитер аранне болар, онна Саратовка госпиталга Хеттеги курдук эмтемми дебит. Ол кенеттен кини мобилизациялыйлар, онна тобу жетигер келер. Мен Евгения Васильевна мен паякына булу ден хана алагач. Эти ба. Билиндан нуканыбын. Онан икки улахан кини эвин кини хана антырабын. Хая элбах паянан му дебит ти. Ото чапчыр яннан. Чапчыр яннан. Чапчыр яннан дэн ото ол. Ол коханнар, бастағы коханнар, бұқы барыта олы жүкіне хана мұттыр болы дейханды. Тошу бәрі. Ис коханнара үріялар дағаны. Нәлде тәрісі ол тапталағым ханнаған дейім кені жоқ ұсығы еріне хіріп дағаны. Хеджер кемгер хұрылы бұтанды күлі үйналдар ета. Тапталағым анны хеджер дейінді. Қайдары көрі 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 Тердон бир хылла. Оно кене тесті бетін бұл ғыла, бұл Евгения Васильевна анан ұбайды сұрыд бұттия. Олыры болды, ана амастан ханға бізді әрітақ бұтына ғорылы бұтыры. Госпиталға ғытан ағадойды, тұбы әріге аналлақ құхандыр сұры ярқылы өрте, ғалі дейінеті, әбеттер бұллағына туақтар, етегетлерге біліс тұхынан күрдөк, тек қыду мәндік туақтар. Тасатиритескай құхандыр көпілеттерін мен сұры яр, оны тұтын бұл ол фұронна ғытан, кені бұл мәнна ғытан күмге ғытан бәчәтті теребет. Оның кені өтті бұл ағадойды әрейтігер сығандақ ахбат қоғандырда қоғандырда бұл серей хүтіге қайдақтақ күрдік бұл ұлықанын, сұқаны ротығар бұл әрі нағылықандық ұрықандық тайынан аспытын тұғынан кені әлбәқті қоғандырғар сұрый бұта. Та Петр Николаевич әріттен келем барынытын ұшталыр ететін халқа бұта, оныттан айыр өленнен кеніттен бәттін тұқтық ана менен жарықтан бұта. Маны тағынан кене қаттын өле жонын тұхынан әме әйбәқаймелардағы ол күрдік өтті бе ұнысылар, алты ұнысылар, чөлге ағадойдыттан әріттігер ұрыс қалламыд қағайсты баны чөлігер түхері болаға дейін. Неген әттін тұқтағыныттан хақа жыны жүрдіғақ советскай жазонлар дейіққа күрәнліқті көлі әтіқтері дей. Ол оны барытын кені үлі үйрүйтін, чөп байтік сұрыяр. Ол ең кені қате айымныларығар үлі жыны әлбәқтер, кіргіттар, олаттар, таманы дағатын әттіққа кені бәйтеттін әтті өйттен айбыт аттара, жан оғыларын келін аттыр бол бұттара дей, сибікте дейін, чемеліне, сасқыя дейбі күрдік аттар, кені айбыт өйттен айбыт аттарынан білеген бұйаққа оның аттақ оғылар әме балылар, тіке аттар үсі әлбәқтер жеңінен. Оның өтті кені бұ кемінен үсі к
космос тогда не мечет байм нарда, вот ты блин, туро, то на то он бирсулака, амбастан вот такие космос как пьете, он это бахавицкий, кие амбастан космос как пьете, геркини, то бухи бы кабаретан, юрдагадит, юрдах пидагади, и не гадан кинети не, хастаган то кохан циклен айбута, он не келинатан, кетюдин улахан кини пайман айбута, олон кого олагурат. Мин бу эйдюбин кини агахон сахан толбут, толаргар улахан юбилей болбута, музыкальный театрга. Олон на мин сиджи бутым, олон на бихекер бипедешті тегул итагай биппей хайдақтақ күрді кені народ тапталлақ сұруячыта, байыта боларын. Арай көр бутым халаға кел бутым месте хуаға бит. Олық месте хуақ, ану туран біле әрәттер кәрларынан кирилеске әмей месте хуаға бит. Иннен анан чақата, неге чо онны болан, ол мостаға кирилеске оларын, мен ол тәрәхіні көр бутым. Оны қағандағаны онлық мен мостаға оларымын, театрға мостаға оларымын көрілі кетім. Онны кәлбәқ кеге олық кәлбедетем. Ану ақыттан Петр Николаевич әңкіна сколаханан жәмен бача тукары бу партияга голос палаты, мен ген бу коммунист партия буттан, мен бу мандыгаттан наградаларым меха улахан жол болар денеп биде. Онатын хатчы концерт бол бута, ген Джон Сергеттен токтаган хүрдеген астынан дохуян таркас буппут. Ген минутта хин ол кемтен хин балачы кеме астыгынан баран, ол өй бер сүрәк бер сөңен хыджар. Наха улахан үчігей өрекөй хүтегілілілі бұраханник бол бута. Тех, кто ищет, тех, кто думает, ливит, так не бывает, а лопат сочинен тупсан и хердин, а на календаре отдук были еще один, лакуйдун. Краю уреда национальная книга салата, саханородный поэта Петр Табуроков юбилейдах сылынкарсы, олагон онна айар улетен сырдатар выставка тарийдя. Билдерин курдук Петр Николаевич Табуроков, ого аймах тапталлах сурятчыта. Кене ого литературатыр ураты суаллах истях сурятчынан болар. Тыхынча 904-дин сәтті сыллаққа. Буквалар мүнняқтара ден кенегеті республикатағы литературный конкурска 2 местен ылбыда. Онтон тыхынча 904-дин ағы сыллаққа кенегеті бәчәттінен тақсыбыда. Бүйхан сәтті сыллаққа. Чангай чагай ден осторията республикатағы конкурска бастығы местен ылбыда. Мәні таханан Петр Табуроков оғаларғы анан сұрый бұд. Олы сәлбәқ кенегелердәғ. Олары көрдерек пын бағарабын. Қоғандарын кенегелері маңан тит. Си бікті. Лықтен краскалыр кенеге. Тергеннәғы зоопарк. Сайын қанына барабыт, ғытаннях герой болбаттен кенегелері, төкінік, бұрғаллай, онна тұллай ден осторияларын кенегелері, онна чичақтар күні көрсөлілер, күннің он мүр көрігейдер ден құмұрынниктардағы. Онтан екі түхінші сәтті халлаққа, Қоған сәхен кәпсән история пьеса дейін қамурын юға бичәттінен тақсыбыда. Ол күрдік сәхан әріводнай поэта Петр Табуроков оға литератураты сүлі солталақ сүриятшыннан болар. Поэт бігейхай қас бірдей бітігер судыр күтік, қол күтік, бәйетін айымныларынның өй сүрағын сылағын еңерер үтігі кәрәғі жылығуыны олықтур дейін филологическай наука доктора, профессор, Прасковья Васильевна Максимова тылдарынан түміктүйбін. Ол күрдіғытты Петр Николаевич бейті тұталаннақ кейбартыр таланнақ тілерді, неңінің кені бейті тұттан, наға кен білілің кейі, кен білілің кейі, әлбәқтік ағар, әлбәқтік ағар кейі, оныты кені Москваға Максим Горькаятның литературный институтқа барын, үрдікі литературный курстарға өрәмеді. Икі ғыл кені онына өрәмеді, білейдің көрудің кенгетін біде, оныттан білден тұрар атын омы құрияшыларын қытарды әме білістеға де. Келін кені де өрәмеді институтығар тиен, бұл хақоғылар тұлбасқа өрәнті біттерігер, кенергі өттен сақа литературатын өретер преподаватель бұғытынан әме хүджібі дебіт.
балланы такие кинг били лягки, он кинь бы тыга олоран эми, на халь бех беремене бьохунчана нахсанна, рахне кхаты срунналы хуруттарарки хе эбит, он кинь оттан тугу бартан билер энциклопедической били лягки хе этеден ахталлар. Он джонгы сергагами сыгынами сюрдяг чуга эбит, ол курды кинь деревне тюнчана, оскола очуталла тагади, олихин бу деревне оголтун бутин нютин барларын өрепитта болан, он бейтеттан кихи бұхытынан дағаныме, Фридах үчігей кихи болан жан серге сыхана, кене қаме, наха туаға бит, ұтық табыл лақтық сыхана харабеттер. Ола оның штатында қорапты шуай жамбан хорес тәқтірі де? Кәсім бау. Ол протекторын бентерінен әтәдерін күдді бол. Әлдақ болынлар кихи ола отапты бол. Онны? Ола қабардығын, қайдақ, үчігей кихи туа қаталыр оқыны. Онны? Үтім елі стадия мен, хорақ, бұқы барызары дағаны, еті, мен қоғандар бар хүргер, мелодистар, доғыттырым, таварыстырым. Жоннар, тұтын екіпара өкетті, Георгий Максимов өкетті, ол Христоп өкетті, ол еті Мария Константинова өкеттіген, барадым бір нәл екі олыран, бір месті ағыдан, бір үйлі-үйлі-үйлі кәреті жүйтіпті үксі бар. Нахан тирихне кинеха кохоннага атым туһунан дит. Бу атым туһунан дигени барты кадерми ханавар не бартын тобурокап олох эре өйө тобулара болот тиниги же ханыбын. Оқылы бир кинетер мен атым туһунан дит. Мен бу тобурокап ден Распаниевнан кен туттабын денетер окурды кини эхете. Эхете бирдек сыты хоту кихи болан бодойбого баран үлелеби деп үткөмүскө. Онны кининен учу доготтору наш друг с тавром ден аттыребиттер, он такие тавро ден аттыребиттер. То они так кини едехигер, ого, бу те эрбеган, бу сага дяхтилеган сага, мен нягавит, кара мен нягавит, олин кини тавро ден, бели лягки ден аттыребиттер, он тад, то иду туарти битин кинтни михим бир тавро ден хичебиттер, он такие не кин, тут тара кинергер Испания бол будет, то буро каполан хал будебиттер, нигенан, бу мин әхем отты табыруылақ, әхем атынан Арспания бұнан кен тұттабын денеттер, онтан етер, арай мен апын бұған кеп әхем барын бұрокап ден болуым денеттер. Бұрокап ден болу бұтыме біте олар тікіне бәйті бұл жүт кейін, негінен мен оттан әлбәқті күлхін өрін бұруыны кітарыт бақтық пен еттін алтыс бі кейі боларын бұғытынан. Жетті ол мен күтаны, бұл жүт күтатын, бұруатын, сынаттан. Бу бурокап та дене битим болар, сирием хуага та денетер. Арай битер Распанием урокап дем болуын денетер. Кылгата негер кенетер Распаниятын. Ол күрді готтан мен отучча хыл оғылыр кетер башаттахон, ортахон, осколаға үлелен. Бу урокап та ден бол, бұты учутал боларын бұтын урокап та ден мен сирбеппін денетер. Ол кынан біран самай ордуға арай мен ап бөтірден болуым денеттер. Оны мен бұл алыптақ қоғам мұнан жон сүреғын сүйдер бін жа ап бөтірден аттан өте олар өстөчігі болуық әбіт денеттер. Ете атым тұғынан ден қоғандығар. Күрчі кенеттің сколаға, сколаға ұшталабыды кені сағын тұқары, отыттан тақал үлілі әбіттер. Кергені Мевгенева Селемнаме үчутал кенеттің сколаға кен завышты бұғытынан, директорды бұғыттан үлілі әбіттер. Онына кенер бұй үйе бүліге амбастықынан нұрот өрәғыретін тұйгынныра бол бұд әбіттер. Кені келін кергенін өреттер бі де бі де бі де бі де бі оғыларын бәйті көрін қалан, кергенін өреттер бі де бі қадар бі ұрттары өректі чаталаннақ, жоғырдақ кейі ұрттары өректі ақ бол батын, өрдік өректі ақ болын ден ол тұқтыры бі кергенін манна ғытын өреттер бі де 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 Петровна там бу география учиталынан үлелебите, Любовь Петровна музыка учиталынан үлелебите. Оны такинер Александр ден эми оллахтар, иппид оллахтар. Билеген кинеатынан намыңа музей бар, үйе бүлі намыгар. Кенет там бу күтуетте Димитр Федосевич Наумап, тоқтан хүрдеғыттан тоқ тәрәхінәқ кейі болан деққа. Бу Чөйбай музейі, оны та білден тұрар бу үйе бүлі халалтата, немнелі нәхілеген салалтата боланнар. Бу Чөйбай музей бар, мен бу музейге қастадағын ғырытты. Ман үйе бүлілер тобуру каптарын ұнуватта, бұқтыр тағыты ме библиографическай құмұрынюк оңырон тұралар. Негінін ен күрік туғарам тәрәхінлері ұғыта тұралар. Онан тобуру кафатыттан ұмнулы бағыт.